like yuh phone. What kind of phone yuh a use? Yuh know seh I want iPhone though. I want Samsung one. A who buy yuh it? Fi tell yuh di truth, yuh know, a mi father buy mi dat one yah. A mi mother buy mi Android, and mi father buy mi iPhone. Mi like yuh iPhone. So if yuh like it, yuh nuh just buy one like it then, man. How much yuh pay fi it? How much yuh mother pay fi it? A nuh mi mother buy iPhone, a mi father buy. But mi can ask him how much him pay fi it. Okay, no problem, 'cause mi like yuh iPhone. No problem. Mi nuh like Android phone none at all. But a one yuh a use, so yuh nuh like it? Mi nuh like dem. iPhone a better phone 'cause dem tek picture good. Real. Good quality. And good security too. Yeah. So mi a go want one. So a it mi a seh if yuh want one, just. But yuh haffi just tell mi, mi want fi know di price. Well, mi woulda seh bout 68,000 or so. Okay. Yeah, but if yuh want one a di upper one dem, yuh haffi go wid all di 100K or so. Mi know, man. Really? But that's one like a few mi nuh want though. So wah mek yuh want one like mine? Fi one just look different. Oh, mi nuh trust dat, yuh know. Wah mek? Mi nuh know. Mine a case. A case, man. A case mek it look different. Yuh see, 'cause a three layer case dem, so it protective. Probably. But mi like it still. Good. A mi alone or yuh nah feel di mosquito dem? Bwoy, yuh mosquito a bite mi. So mi can be yuh friend? Hey. My father tell mi seh mi mustn't be friend wid random people weh mi just meet. Mi nuh inna dat. Why? 'Cause mi father seh so, and mi listen to mi father. I'm a very obedient kid. Alright then, baby girl. Alright. Daughter! Empress! Are you calling Empress? No, sorry, man. Is it I you really call Empress? Mi mind gone far, yuh know. So yuh haffi see wid mi. What di I a do inna di bush? Eh? What di I a do inna di bush? No, number two yuh see, no, sorry, number two yuh go do or something. Di I, you mi talking, who, me? Oh, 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 oh. I have latrine at my home, yuh know. Oh. I use di latrine. Yuh haffi see because mi stress, mi mind gone. What do you? Eh? Mi nuh waan talk bout it. Oh, di I don't waan talk bout it. No. What do di I? Di Empress don't waan talk bout it. Why di Empress don't really, yo, sometimes mi nuh understand somehow, yuh know. Why problem now? See if Rasta can help yuh. Mi want a phone fi buy. Oh, yuh want a phone fi buy? Yes. Rasta nuh really run phone factory, yuh know. Or yuh can buy mi it. Which one? I can buy it. But mi haffi go work fi it. What kind of work? Oh. Because a dat reason man, man weh love come up bout work and ting and ting. First of all, before mi introduce yuh to my work, yuh know, 'cause when mi a introduce woman inna bedroom, yuh know, mi ask di age. A dat mi just see go seh I'm 16 year old. Cut and clear, weh yuh seh? Want one? No, or want six or want one. Mama, yuh see dem two words dem, mi nuh deal wid it. Or a number. No, or yuh can. Oh, oh. Oh, what? Hello. Nuh play wid Rasta. No, hey. No. Nuh play wid Rasta. Rasta nuh deal wid nothing weh seh 16. A nuh 16. Mi a 61. And Rasta still nuh deal wid nothing old. 'Cause Rasta nuh have nothing down yah seh old. When yuh a talk bout 61, yuh haffi be nice and brown. Nice. Yuh know, brown. Nuh do dem sitten deh. Mi nuh brown. A matter of fact, come out a di bush. Yuh bright. Go tek up yuh book and study. Weh yuh a try do? Dis I? Yuh want woman? But yuh born. All unu pupa fi tie up a bush. Go weh! Hey, baby. You again? Yes, girl. Yo, a some strange coincidence, yuh know. Mi just a buck up, buck up inna yah so. So what? A deh, man. So yuh a pree up mi device so? Look pon yuh phone picture just, yuh video just clean. Yeah, iPhone. Yuh see big Apple. Quality deh deh, man. Yeah, it deh deh. So yuh seh yuh a do TikTok video? Yeah, yeah, so mi a go do, man. Alright then, mi a walk down di road and come back. Alright. Alright, baby girl. Alright. Well, guess what? Mi just see likkle girl round deh so. Yuh do what? Wid di phone. A good time she go tek up, yuh know. Yes. Stop go so excited now. Girl, mi well want di phone. Come on, no man. Oh. Girl, yuh see, come mosquito a bite, man. Yuh see, unu love sweet. Girl, shh. I go tek di phone. Yes. No, man. Oh, Daddy! Mi phone! Yuh see, a this, yuh haffi gi mi dat later, mi gi yuh di phone. Girl, so it tek so long? A run mi haffi run, yuh know. Oh, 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 sorry, man. Sorry, sorry. Here. And don't tell nobody seh a mi. Girl, a wah happen to yuh, man? Change di lock screen. Yeah, man. Di code is. Mi done know di door already. Di code is 2019. Okay, thank you very much. Yes. Thank you, Jesus. Mi get one phone. Hey. Wah gwaan, likkle one? Yuh face look like yuh hungry. A wah gwaan? Mi hungry as fuck. A nuh dat. Yuh see, mi did deh up deh so, a mek TikTok pon mi phone. And when dis girl, mi nuh know weh she come from, she just grab it. A now mi father a go beat mi. She just grab it. Mi nuh know she a run. Yuh know, grab and run. How she look? She biggish. Biggish. Toughish. Yuh know, gwaan like Rasta nuh know bout phone, yuh know. Hold on. 'Cause mi a everybody profiling, yuh know. Who a nuh thief, from who a nuh skettel, from who a nuh. Look and see if a none a dem. Wait, dem have mi picture inna yuh phone too? Yeah, man, mi have everybody profile, man. Yuh, mi know seh yuh love tell lie. Yes, I. Yes, yes, yuh. Rasta, nobody nuh lie like yuh, yuh know. I lie? Yes, yuh lie. Show mi picture. Alright. Which one a dem girl a just tek? Look. Yeah, other one yah. She same one. She? A she grab yuh? Yeah. Yuh know weh she live? Dis a bad getting one yah mi see one night. Him said one. Doesn't it look like a goat? Alright, I. From yuh see di I thief yuh phone. True, naturally. I can get it back. Alright. But di I haffi go to I father and tell I father seh yuh need 10 grand because di phone mash up. A scam dat. Mi rather use di 10 grand buy a new phone, I. Alright, I, yuh nuh want yuh iPhone? Yuh nuh want yuh iPhone? No, mi a go home to mi pa. Yeah, man, yuh nuh want yuh iPhone? I shall tek it for myself. Yes, I. What kind a iPhone dis, I? Weh yuh get dis? Weh yuh get dis from? Why do yuh never have no phone? How yuh get dis? Bought it. Bought it from who? From one girl. Yuh think Rasta idiot? Who yuh bought it from? One brown bleach out gyal. Yuh thief iPhone from one likkle girl weh did a snap. Yes, I. Yuh a cover up yuh nose. Rasta nuh frowsy. See weh Rasta laugh. Yuh bout. Yuh bright. Talk now. Who fa phone dis? One brown girl. So weh di girl iPhone weh yuh tek weh? Mi give it. Yuh give she it? Yeah. Fi dis a phone, ah? Yeah. So it a swap, it a thief? A nuh lick mi. Come talk. A wah yuh a do? A dis, yeah, dis Rasta. Which brown girl? Come here. Come here. So wah yuh a do wid mi picture inna yuh phone? Inna yuh phone? Everybody ask mi di same question, I. I profile everybody round here. Di mouth stick, mek it fly. Come. Who a nuh thief? No, but come here. One brown girl, mi go inna brown part, 'cause mi have every file fi everybody, yuh know. Put brown inna one, white inna one, black inna one, and half. And yuh mouth inna one? Yuh bathe from morning? Which one a dem brown girl? I skip till I see her. I and I. Yeah, my picture mi a see. Backside, see girl weh did tek him man. Oh, oh, come, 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 she come. See her. Mi know her, man. Mi know her. Yuh know her? Yeah, mi know her. Mi know her. Mi know di eye. Anyway, gwaan a yard. Gwaan a yard. Gi mi back yuh girl. No, leave mi wid dat, yuh know. Yes, I, Empress. Oh! Rasta, what kind of style dat deh? Huh? What kind of style dat? What kind of style dat? Mi phone. Yuh have receipt fi it? Yuh have receipt fi it? Mek mi ask yuh a question now. A so unu go round and tek out di likkle phone. How yuh know dat? Who fa phone dis? Who fa phone dis? Yuh tek weh di girl fi dis yah phone yah. How yuh know dat? How yuh know dat? How yuh know seh a mi? Cause di one weh yuh gi dis, let down di eye. I mean, She can't tell yuh dat. She can't tell yuh dat. No, don't mix mi. Listen mi. Come on, give mi mi phone. Listen, I don't believe. Give mi mi phone. Listen, I don't believe in stealing. But yuh see, since mi tell her seh gi mi 10 grand and she never gi mi 10 grand fi collect dis. Rasta, give mi phone, please and thanks now. Dis go inna mi pocket. But yuh see, if I can gi mi a 20 grand, I will give yuh back. Yuh want 20 grand? Because I steal it from who yuh give it. No, no mix mi. Rasta, please give mi iPhone now, please. Yeah. Rasta, please, no man. See, yuh couldn't even open it properly. Ah, who deh pon di screen? Watch out. Tek out mi likkle iPhone fi yuh, yuh know, cause mi have iPhone, yuh know. See deh, mi have yuh whole a profile, yuh know. Dis a when time yuh used to jump. So, hey, so weh mi picture? No worry, everywhere yuh go, mi know. Ah, when yuh used to go tek Miss Matty. Hey! Rasta, ease down, no man. Listen. Everything mi know. Yuh see, a Miss Matty fast thing weh yuh tek go sell down di road, she want it back. Tek time. Anyway, thanks, thanks. Good girl. Thanks. Rasta, Rasta, give mi phone, give mi. Yeah, man. Yeah, mi deh go and kick it up, man. Yuh know, free. Yeah. Man. No. Where yuh from? So mek yuh come a touch mi so? Come like yuh. Can't hear weh yuh seh. Weh yuh seh? Come like yuh. Yuh like mi? Yeah. Mek yuh like mi? Seems like a nice person. Yuh have to come like a woman. Yes, mi have a woman, yeah, but thing nuh too strong, yuh know. Well, mi nuh care bout dat still. Mi just know seh mi like yuh. Dat sound good. It sound good still, man, to no lie. But we can be friends for now, yuh know. Right. And if anything, things can work out, yuh know. Normal free, man. So where yuh come from? Yes, mi just tell yuh seh mi come from. Up there so. Up there so, nah no name. Okay, up there so. So why yuh tek off mi hand so mi can't rub yuh down? No, yuh can't just a touch touch mi up so. I mean, mi nuh know yuh like dat. Yuh can't do dat. Why yuh don't want do dat? Mi tell yuh seh mi like yuh, seh mi want, like yuh, mi nuh want fi rub yuh down. So be, that's when I see people and like dem, just a rub dem. Yeah. All if yuh woman did a pass a while ago. So a bad yuh a bad mi up? No, mi nah bad yuh. Eh? Nah bad yuh. Oh, 'cause mi woulda switch yuh. And show yuh manners. When yuh see people yuh like, dem get to know dem first before yuh can touch dem. Yuh see mi? Everything good still. Yuh have a phone? Alright, yeah. So yuh can tek my number. A yuh want mi, a yuh should tek my number. Mi lef mi phone up a mi yard. Alright, a normal free. Yuh tek your number. Your number go. 335. 335. 04. 04. 78. 78. Yeah. So dem call her? Fifi. Fee what? Fifi. Feel, feel. Fifi. Oh, Fifi. Yeah. So when time mi start get to know each other, feel, feel more and call yuh, yuh know? Fifi. Yeah. Alright. Fifi. Save. Yeah. Alright, normal prick. Make sure seh yuh just send mi a WhatsApp message. Yeah, man, what think about yuh, yuh know? Yeah, yeah, yeah. Think about yuh, yuh know? Come inna mi mind, maybe, yuh see, prick. If yuh nuh come in deh, yuh know seh yuh salt. A normal pree, mi a 360, mi seh, look. So gi mi a 630 now. A wah, yuh a granny? Gi mi a 630 now. A wah dat? Come gi mi a 630 now. Yuh cyaan 630? Huh? Alright, a normal pree. Wi get to know each other. Mi teach yuh di style, yuh see it? Alright. Big up yuhself. Yuh see it, pree? Yeah. Jah Jah. Rasta! Blessed Empress! Wah gwaan? Yeah, yuh know, Selassie I know. Rasta, yuh know seh mi like one man round di corner. So, wah dat have to do wid mi, Empress? But mi waan yuh do something fi mi, yuh know. Empress, I don't, wah yuh waan mi do? 'Cause when it come on to liking man, mi nuh respond to dem. No, part deh, man, mi hear seh him got a catty bee round deh. Oh, yuh have a catty bee? So mi waan yuh pretend like yuh want her. Mi a go gi yuh, mi a pay yuh. Mi fi pretend like mi want her? Yes, just, yuh nuh know how dem things. Mi fi pretend seh mi want di next man, Empress? Yuh nuh know dem thing, yuh nuh know how di thing go already, man. A dead or alive business dat, yuh know, Empress. Yuh go get money, I waan pay yuh, like, mi a go pay yuh, yuh know, brother. Mi a pay yuh. When yuh talk bout money, wah yuh a talk bout? $5 million just fi one man? Jah! Rastafari! 350? Yeah, mi a gi yuh 350. What about 630? 630? Yeah. What yuh mean 630? Yuh seh yuh a gi mi 350. So mi seh, what about 630? Di money? Yeah. So dat di one, but yuh haffi start di first one and then mi gi yuh inna di process, man. Ah, yeah. Yo, mi a do fi I. I, wah nigga look? Him kinda tall and him hair plait up and him have on tattoo and him look like him a bleach. Yeah, him a bleach. Yuh know seh mi see I, Empress, weh deh a carry one bag. Dat dem man dem nuh waan too go off him yard, yuh know. A wah happen? A dangerous youth, but mi will try, 'cause yuh seh 5 million, and yuh know seh when it come on to Rasta, Rasta love money. Yeah. But anyway, so wah yuh seh? A nuh only money mi go want still, yuh know. Oh, yuh go want? I a go want cut piece a dat callaloo deh. But yuh nah seh. Yeah, but I nah eat it though, yuh know. Oh, yeah. Okay. So I just a use di calabash. Yuh see mi? And load it. But Rasta, mi did think yuh did a go eat it. Selassie! Slew dem! Slew dem! Rasta man, talk, come here, right? So yuh mek everybody hear wah wi a talk bout, want to yuh. Empress! Yuh can't tek it, I mean, yuh deh yah so talk. Yuh mek everybody hear something. Empress! I want to yuh, yuh can't really, really ask, no man. Look pon I and I. Mi look like mi eat? Mi don't know. Empress! Yuh want di job done, or what? Mi want it done. Well, nuh talk bout no. I want to yuh, brother. I want to yuh. I just saw deh. Mi other day, mi over deh, so yuh deh, yes, right, yes, so. Empress, I don't eat that ranking meat. Nuh bother wid it. I only put my calabash and swag it, yeah, but nuh tell mi nuh eat. Yuh bright. But wait deh. A food fi meat yuh a talk rank. Eh? Food fi meat yuh a talk rank. Who feels it knows it. Empress, yuh can't diss I. A nuh every Rasta eat. This a Rasta yuh only consume. I don't, first thing, it too hairy. That's why I feed pon vegetable. I don't eat chicken, I don't eat pork. Oh, yuh don't eat chicken, yuh don't eat pork. I don't eat fish. Yuh don't eat fish, oh, just straight vegetable. Yes, I. So, mi go get it done fi yuh. But mi lick yuh when di time come. Weh yuh live? Hit mi a go so. Yeah, go on. Alright. Go on. Come here, come here, come here. Mi give yuh mi number. Rasta, tek mi, okay, yuh know seh mi lef mi up a mi yard. 335 04 78. 78. Yeah. Alright. Give Rasta a 350. Mi seh 350. 350. Di money? Mi never seh 360, 350. No! 350. Yuh squat it, squat it, squat it, yeah. Squat it? Yeah. Ah. Mi see, yeah. Yes, sir. Ah, yeah. Ooh. Yo, babes. Nuh come babes mi, every day yuh gone a road, a wah happen? So babes, mi haffi deal wid business. What kind a business yuh have out deh so? How mi go monitor mi place? Eh? Wah yuh talk bout? Every day yuh haffi go a road fi can monitor yuh place? Wah yuh do every day, babes? Wid dat. Sit down pon phone, TikTok. Yuh think seh dat can mek mi spend money pon yuh and do dem a sitten and buy dem a clothes and on to yuh? Nuh bodda come flare up bout dat. Wah mek yuh haffi go a road every day? Wah kind a work yuh a do out deh so mek yuh haffi go every single day? Yuh nuh get day off? A who mek yuh wear dem? So wah dat seh? A who mek yuh eat? So wah dat seh? A who mek yuh can sleep and shit good? Eh? Yuh come a come talk, talk up yuh mouth. Eh? How mi haffi go a road? How mi go mek money? So yuh haffi go a road every day? Eh? How mi go buy yuh new drawers and dem something deh? So yuh haffi go every single day? How mi a mek money? Want fi di sling here so wid yuh? Alright, mi nuh know. Mi and yuh deh now, mi nuh know what kind a work yuh do. What kind a work yuh do mek yuh haffi go? Calm down yuhself, man. Nuh worry bout work, man. Just know seh di cash and di foods dem a come in, so yuh good. Which girl yuh have out a road? What? Mi a hear some things, yuh know, but yuh see, before mi accuse yuh a nothing, mi a ask yuh first. Which girl yuh have out deh? Babes, weh yuh want mi have out deh, man? Weh yuh talk bout? So, oh, yuh have woman out deh? Mi friend dem. Nuh mi link dem, nuh dem mi work wid. What kind a work? Relax, babes, man. A want tell yuh, man. What kind a work yuh do? Yuh do something? Yuh ever work fi yuh born? No, sir, yuh haffi take care a mi. So when yuh see mi a do my work, nobody come complain and ask bout it. Dat don't mean yuh haffi go out every single day. Yuh short a attention? Yes. Yuh short a attention? Very much. So all a dem a weh yuh get a night time, it nuh count? No. Well, hush up yuh mouth fi mi fi put it pon yuh right now, cause be bawl a bawl fi Jesus and sit inna yuh bed and tell mi bout stop and sit. Weh yuh talk bout? Mi not even go have di argument wid yuh, yuh know. Mi nah go have it wid yuh today. Yuh can't argue wid mi. All mi haffi seh is, yuh nuh need fi a go out every single day. Yo. Can prove it to yuh right now, yuh know. I mek yuh bawl again, yuh know. Prove what? Like always, yuh know. Yuh see girl weh yuh have out deh, go and go prove it to she. Yuh come talk to mi bout girl. Yuh come tell mi bout girl. Sit down, girl. Slap yuh inna yuh face wid dis yah. A lie. Eh? A lie what? Lie what? Stop tell mi bout girl, man. Yuh ever see mi wid no girl? Yuh ever see no girl a ring mi phone? Yuh ever see no girl a call mi? Mi nah know if dem a ring yuh phone, cause whenever yuh tell mi bout girl, yuh phone haffi deh pon airplane mode, yuh have it. Oh, yuh know seh mi have girl a road. Who tell yuh dat? Nuh worry bout dat. Yuh see, mi hear all along, yuh know. And mi choose fi ask yuh. Mi nuh want no argument. So yuh siddung up here so mek people a call up mi name to yuh and tell mi wah gwaan. So like mi a tell yuh now, mi a ask yuh. Yuh a tell mi now? Dis a like a long time yuh have dem a story in here. Yeah, mi seh mi a hear it from when, and mi decide seh, yuh know, mi ask him. Who a call up mi name to yuh? Woman or man? One lady out there, man. See, a want yuh woman want. But a nuh only one woman alone. Have sense, no man, and talk one like yuh idiot. See, a want yuh woman want me. Which friend? Yuh see mi keep friend? Oh, so we just seh all ago bout when yuh go a road. Mi link dem. Yuh link dem? I want well, yuh one link dem. Mi keep friend, mi keep brothers. Yuh hear dat? Yuh come tell mi bout friend. Yuh think mi like friend? I hear. Friend love chat up dem mouth and su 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 su. Alright, done. Mi nuh want Done what? Mi look like woman fi done? Mi look like done car? Everybody a ready fi him. Yuh mean yuh come get mi head chip inna di place, mi come in and yuh shoulda give mi some massage and rub mi back, yuh come tell mi bout woman. Yeah. Eh? I want you. Yuh done now? Yes, yuh know seh mi like certain style, yeah. Yuh come friend mi up. Friend? Yuh think mi sleep wid friend? Yuh think mi sleep wid friend? Yeah, no. Yuh come tell mi bout friend yuh up, yuh know mi woman. Nuh mi response fi yuh. Okay. Come tell mi bout friend fa. Mi hear yuh. Just breathe easy, man, babes, man. I want yuh, man. Okay, man. Massage and rub back. Tired, man. Yuh want massage? Yeah. To be, yuh know, fi seh yuh shoulda massage mi and wash mi clothes dem and something, cook mi a likkle. Yuh cook? No, mi nuh cook. Yuh never left no money fi buy nothing. See, same thing. Mi never left no what? Yuh go a road dis morning early before mi wake. Weh yuh left? Inna mi kitchen nuh stop. Weh yuh seh mi nuh do? Mi nuh want none a dat deh weh in deh. Mi want something different. No, mi want something from in there, so. Anything yuh want, mi go get it. If mi nah eat, yuh nah eat neither. So from mi nuh want nothing weh in deh, mi nah look bout nothing. Mi nuh eat. Mi consume. Remember, mi always a tell yuh dat. So stop talk bout yuh eat, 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 eat dem inna di place. I want yuh man, yuh know, yuh think a eating time. Mek mi go out a door, go cool off likkle. Yuh just inna di kitchen. Inna di kitchen go do what? Yuh a boss, so mi nuh fi tell mi when and where and what. Mi boss here, here and here. Don't be aware. Kitchen, please, and don't mi get sick pon yuh, babes. I'm here, man. Empress! Em who? Yuh deh? Em who? Wah gwaan? Where Empress deh? Where she deh? Fire, yuh know seh when yuh come inna mi house, yuh fi tek off yuh slippers, Fire. Rasta, no. Fire, tek off yuh slippers dem, Fire. Tek off yuh slippers dem right deh, Fire. Tek off yuh slippers dem, Fire. Yuh do, Fire, man, yuh cyaan wear slippers and come inna mi place, Fire. Wah yuh deh do? Rasta nuh wear barefoot. Yuh. Yuh keep da arrows deh down a yuh yard. Yuh nuh come up yah so wid it. Yuh hear? Seh man a move, man. Which slippers inna fi who house, Daddy? Look pon mi foot. Where Empress deh? Look pon mi foot. Oh. See, a golden shoes mi inna, Daddy. Nuh wear no slippers inna mi place, Father. Orange Town gold. Yo. Anyway, where Empress deh? Yuh ask mi Empress, sir. Eh? Yuh ask mi Empress, sir. She borrow a pack a salt down a I yard and I need it right now fi cook. I a cook some callaloo. 'Cause I don't use it natural. I don't use seasoning, yuh know. Daddy, we nuh use salt up here. Huh? A salt yuh want mi family salt? Where yuh come from wid di salt? Bredda, yuh think a beach yah deh, bredda? Nuh come up here so we nuh go talk bout no salt, Daddy. Fi mi woman borrow wid salt. Yo, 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 babes! Babe, how yuh deh? Borrow wid salt, yuh mad? Mi borrow mi salt, man. Yuh must be sick inna yuh head, bro. Borrow wid salt. A wah yuh pan is out of a what? Di salt, di salt, di salt mi come for. Oh, yuh reach a man yard fi yuh borrow salt. A wah yuh a talk bout? When mi come back, nuh come wink mi off and mek mi and him inna no. Wink off who? Yuh come talk bout wink off inna yuh place. Mi come borrow salt from yuh? When? Oh, yuh reach a female yard fi yuh borrow salt. As we a seh, him deh nuh always stop. Set this good, 'cause it come like a this a get to yuh brain right now, yuh know. Oh, yuh reach inna yard fi get salt. Probably mi waan come, 'cause which salt yuh a talk bout? Oh. Mi nuh tell yuh seh we nuh use salt up here, so wah him a come talk bout yuh borrow salt? Which salt him a talk bout? A sugar place this, Daddy. We nuh run salt joke up here, so. Yuh hear? Everything cook with sugar and ketchup. Not even pepper mi nuh use up here. Yuh hear, youth? Yuh mek him know dem a seh, where yuh know him from? A from mi nuh know, mi nuh know him. Mi always pass him pon di road. That is it. Mi nuh know him. Oh, yuh reach. So mi surprise him even reach here come talk bout salt. Empress, lie, yuh know. Lie. How yuh reach up yah so, Father? How yuh reach up yah so? Empress, yuh know seh yuh a one wicked piece a gyal yesterday. Wah mi do? Oh, mi come to yuh, come ask fi salt? No, but how yuh a tell di man seh yuh don't know I? Mi know yuh. Mi nuh always pass yuh pon di road? Yeah, and yuh call to mi and mi follow yuh. That mean seh mi know yuh. Mi carry bag come here to come give yuh. So that mean seh mi know yuh? Yeah, mi yuh friend, so. I don't even know your name. So how mi a yuh friend? Rasta, mi like di browning, man. Mi like di browning. No, but I like this one, yeah. Listen, di man nuh want yuh. Di man a whole heap a woman pon di road. It's a gyal is that. I need a empress for my throne. Oh. I need to put the crown on your head. You need to put the what on my head? The crown. So, you are my empress and I am, I No, mm-mm. I don't date Rasta niggas. Why? Mm-mm. Listen. You wash your locks. You coulda bright. Your head look dirty. Listen me. I Rasta feed pon callaloo and pak chow and cabbage. Well, I don't I man don't put chemical on my thing, so I nah go smell frowsy. Yuh see di chemical goods dem unu a buy a store? I mek unu frowsy, 'cause it come out inna unu sweat and mek unu frowsy. I don't use roll-on. I man bathe naturally. So when yuh a come look fi mi and tell mi seh mi look like I frowsy. If yuh nuh use roll-on, wah yuh use? I just naturally. Yo, yo. Greetings, I. Greetings, what? Him come up here a bother mi. A look sugar I a beg. A lie him a tell. Now inna yuh house every day. A out here so mi siddung, so mi a wait pon yuh. Wait pon mi. Inna yuh house hot, so mi seh mi a siddung here so and wait pon yuh. Hot? Mi nuh have much fan in deh so. Fan can. A look sugar I a beg. I nah cross di border. Yuh see man, some man? Where? Like a ram. Yuh see man seh, Daddy? Fire! Yuh bright! Yuh see man, sir? Oh, yuh talk that bout di ras? Yuh wash dem thing deh? Yes! I man shower. Yuh high, man. What colour shirt that? Eh? What colour shirt that? No, man, a mi design it, yuh know. Mi just bleach it so, yuh know. Blood fire. Yeah, man. I nuh waan wear what people, colour weh people wear, so I change to purple. So it looks like when calabash rotten. No, man, calabash never rotten. Don't do that, man. Aye, man. Weh yuh buy dat shirt deh? Fire, what yuh a do inna mi yard? No, I Fire, what yuh a do inna mi yard, Fire? Fire, what do yuh mean? We nuh have a conversation weh yuh run lef. Oh, yeah. Fire! What yuh a do up a mi yard, Fire? Relax, I. Fire. I Fire, what yuh a do up a mi yard? No, a di brown him call mi. Fire, lef it black. I, just listen, I know, di I good, di I cool, man. Di I nuh want di I. Bredda, yuh a wear shorts come a mi yard fi link mi woman. No, I. Mi a pass by di neighborhood and Mi nuh I. Mi look like I? Alright, Silla. No. Silla who? No, no. Alright. Bredrin. Mi name Duplus. Alright. Duplus. Duplus mi name, daddy. Di Empress see mi a pass and call I. That's not a empress. Dat a my press. Alright. Yuh, di I press. Call I and tell I seh. Di I who? Di I press. No, your press. Call yuh. Call I. Yeah. Come here. Yo, my press. So I. My press. Mi nah come back out deh. So I. Yeah. I. What mi do now? Let go mi clothes now. Look pon mi. Let go mi clothes and Hello. A mi a talk to yuh. Yuh call. Yes, I. So yuh really a go believe him again? This a bad colour frowsy man a go over mi yard. Slew dem! What yuh seh? And then yuh seh mi listen to people, not true? Yuh nuh tell mi seh yuh nuh like Rasta people from mi meet yuh. Same thing mi a tell him and ask him. Same thing I tell who? Yuh Him come here so, mi siddung here so and him come a bother mi and mi tell him fi gwaan. And yuh siddung here so long like yuh comfortable? Gwaan in deh so, cause mi go di box yuh down flat pon di ground. Yuh see if yuh ever do dat again. Hey, I, lef mi place. Lef mi place. Lef mi place, no man. Hey, if a bwoy ever come back over mi yard again, it's alright. Everything. Babes. Yeah. My purse, so a gwaan. Mi deh just hang out di clothes dem. So be from morning yuh just hang out di clothes dem? Mi deh haffi tidy up di whole house and mi haffi move up some things. Babes, much time mi tell yuh seh when yuh hang mi shirt dem, babes, yuh nuh fi hang dem upside down, babes. A work place yuh waan turn mi inna? Babes, yuh fi turn mi shirt dem head down pon di ground. So what yuh want mi do? Flip dem now? If inna air, babes. Right now, mi head a hot mi. From morning mi a work, mi tired. Look, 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 look here, look here. Look yuh hang this here and this here. And look, look, look pon dem, babes. So dem nuh still go dry? Babes, dem a upside it down business, babes. Mi nuh like dem style deh. So what go happen if dem seh so? Yuh turn mi workless. Yuh nah go workless. So stop listen to dem something deh weh yuh a hear. Babes, what yuh a talk bout? This nah go mek yuh workless. Babes, and a modern time business, yuh know. Mi done hang up everything already. What mi fi do? Come here, come here, come show yuh what mi a talk bout. Come here, come like Kitara over here. What yuh a seh? Show mi what mi just explain. Yuh a seh how dem set upside down, dem deh one deh straight, mi know. So how yuh set dem deh one deh up and set dem one here down? Mostly down. A two alone up. Yuh want mi fi, what yuh want mi do? Reorganize dem and Yuh know seh yuh nuh rate mi. A mi a plan, yuh know seh come like a break yuh waan break up or something. Babes, mi tired a talk to yuh, yuh a gi mi headache. Yuh know seh a yuh a mek a fuss outta it. A just clothes a hang out. Nothing nah happen to yuh bout no workless and nothing nah go happen. Babes, mi teach yuh bout life. Yuh haffi understand bout life. Certain things turn yuh inna workless. Pin yuh shirt down pon di ground, yuh a try fi turn down somebody. When yuh pin it up, yuh upgrade in life, babes. Much time mi tell yuh, yuh know seh mi a go break up wid yuh. Mi a go break up wid yuh, cause yuh come like yuh one lunatic, babes. A red red dem weh mi a put inna yuh hair a mek yuh get jiggy. Eh? Alright, everything good, man. Mi top braid yuh hair dem and something, man, cause yuh nah learn. Look how girl dem clothes dem. Everything good, yuh stick. Brother, every minute mi come in, yuh Empress. Listen to mi, come gwaan before him come see yuh, kinda. Come in and No, listen. I free fi walk through dat, yuh know. Put dat man chat to and gwaan. No, but anyway. Wow, stand far out deh so to nuh come too close. I like di Empress, man. Di Empress. Yo, go back out deh so, yuh deaf, go back out deh so. I a dream see yuh, yuh know, man. Yeah, mi go call him, nuh true, and then yuh go hear seh a mi harbour yuh, yeah, nuh true. Him deh? Yes, him deh. Excuse nuh. Anyway. Move from near mi nuh, bredda. Yuh go cause problem. Empress, yuh nuh run di eye, mi and di eye. Yuh see. Di eye cool, man. I look. Bombard. I look. Mi keep on a run him and him still a hitch up yah so. I look, a run him. I look, oil mi a beg, man. Every time yuh come, yuh a beg or somebody borrow from yuh. Yuh nuh come cause. Then yuh stop mi when mi a go to di checkers. Mi stop, mi not even did see. Oi, yuh nuh see mi? She seh she like mi. How mi like yuh? And then she seh, what? Seh want a Rasta pon him front line. So mi seh, alright. Come on, deh here so. As mi go in here tell man seh yuh like dem, mi not even start sweep out di house good. Oh, yuh house full of so much dust, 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 dust pon di ground. Empress. Eh? Yuh nuh tell I. Look over there when he seh Empress. Just look over there again when he seh M, much less press. M nuh press yuh out of this here. Empress. Look, look now. Look. Why yuh look, yuh see? Yuh hear? Kiss like yuh want turn mi inna workless. Yuh see when I lick people with broom, yuh turn dem inna workless. Yuh know, turn yuh back inna workless today. And that mi mek yuh know. Move yuh hand dem. Put yuh hand dem in yuh side when mi a talk to yuh. Let mi tell yuh something bout this Rasta boy every minute. Mi can't. Yo, left mi place, brother. No, I deh go. Left mi place. No, I a go bout my business, yuh know. And Empress stop I, and I seh, like di Ras. And I clean out in there. Here. Yuh know, she a play with di Ras locks. Hey, so, come on, come on, someone talk to yuh now. Eh? Yuh know seh I run more and what that girl at my place. She nuh good. A nuh good girl. Workless girl want turn mi in, look a girl turn mi shirt dem. Come here. Yo, if a girl turn my clothes down, mi a run her, yuh know. Go left him daddy. A girl like that, yuh know, deh with I. Mi want black chocolate pon di line. Vanilla dem too nasty, brother. Mi can't bother with vanilla girl dem, man. For me and yuh, I stick with di chocolate weh yuh have. Yeah, man. Stick with di chocolate. So, well, well, want mi run out Slimmers? I don't want. Yuh know, oh. Can't be a beat off of him now, man. No, no, I good, man. I good. And she a tap I and tell I seh I beautiful and him want I. More mek him get fi deal with a beautiful man, 'cause mi a get tired of her, brother. No. She nah no style. If yuh tired of she, what about me, I? No, Rasta pretty different from natural hair bald head. Yuh know what that, man? Di Empress good still. Yuh can tie him up and a natty down there and thing and yuh know di Empress a whole heap a man though. Which Empress? Yeah, Empress. Man a bar jeans who deh so. My press that. Is not a Empress. My press. Oh, di I press. Of woman. Of woman. Or of man. No, what yuh tell mi seh? Yuh a tie mi up. What tie up? Mi a tie up? Di I Empress. Oh, yeah. I seh dem seh, man, mi nuh tie up man, daddy. Don't do that. Alright, di I Empress have man a check out and check in through deh so. Inna my place. Then a who place? No, I broke yuh, I broke up her one time ago. Inna my place. Don't seh I tell yuh that, yuh know. Don't seh I tell yuh that. Watch mi shirt dem. Watch mi shirt dem, daddy. Mi nuh want, mi nuh like man brush up, brush up, get my shirt dem inna father. Don't seh I tell yuh that, yuh know. But di I Empress full a man. Full a man? Yeah. Like a house full a nail. She dash yuh two belly. What? Yeah. She. Down a Doctor Kelly? She dash yuh whole heap. Mi nuh know if a Doctor Kelly, but him tek aloe and salt. And rusty nail and Pepsi. Aloe and salt? And rusty nail and Pepsi. Him drink rusty nail and Pepsi? Yeah. So him nail go down him throat? No, him just drop inna di Pepsi and di Pepsi a froth over. Him cock up it. And everything just stay there till him settle. Di rust dem come off it and him just drink and him cut up him baby inna him belly. Oh, so di rust kill di baby? Yeah. So it's a rust hole. Oh, a rust hole, girl. Mi go, yuh know seh mi feel seh mi breed him from weh day and him dash weh too. Ah, Tio. Pure rusty nail mi see inna di kitchen, yuh know, brother, and mi think seh. Dem drop inna di Pepsi. Girl tell mi seh, out a do him find di nail dem, yuh know, brother. And mi nuh even know, yuh know, daddy. Seh dat him do and dash him belly, yuh know. If yuh nuh believe I, find a rusty nail and pull di Pepsi and drop in deh. It just shoot up inna di air, so shoo! Who fi do dat? Come out a mi yard. Yuh know seh yuh dat tek mi for. Mi look like mi a breed. No, mi never seh yuh a breed. So yuh tell mi seh fi do dat. Mi a seh fi try if yuh nuh believe I. Try fi what? How mi go work it? Mi go drink it? No, I said put di rusty nail inna di Pepsi and di Pepsi go and shoot up. So dat a show mi seh dash yuh belly? Yeah, 'cause it powerful. Try, man. Try. Yuh see what mi a talk bout? Yuh know seh dat nuh sound impossible. Everything good. Yeah, man, hot Pepsi though, yuh know. All Jagan can do it too. Dem bwoy Jagan with Pepsi nuh fi cold. I go show di chat, yeah? Chat. Later, yeah? But mi nuh too want nobody a tek this as no chat chat still, no, father. And this all a man dem pass through, daddy come a yuh yard. Come on, man. It's all right. Wah gwaan, Rasta? Wah gwaan, I? Wah yuh a deal wid now? So yuh seh I mek up yuh mind fi give I some a di callaloo. A nuh dat mi come here fi talk to yuh bout. Wah bout di something mi did tell yuh fi do? Yuh know how much time I get lick down? Wah yuh mean get? Yuh know how much time di man come ketch mi? Yuh see, this is di last time I a do it, yuh know. Yuh see when mi deal wid dat tomorrow, a straight out him a go, yuh know. Eh? Him a go put her out. Alright. 'Cause yuh know mi a plan fi do. Wow. Mi a plan fi go deh and strip. Oh. Yeah. But yuh know seh a bring yuh a bring down Rasta, so yuh haffi go put likkle more pan. But why yuh really a tell mi over di phone seh a really man house yuh want? Mm-hmm. Seriously? Yes. Hold on deh, hold on deh, hold on deh, hold on deh, mi lick it fly. Yes, see, yuh lick it fly, yuh lick it fly. Lick it fly, yeah. So, wah yuh a try fi tell I seh? A really di house when yuh deh over di phone. See, so mi get di house and mi sell it, mi a go give yuh half a di money too. Yeah, wow! A nuh 5 million again? No. So, let mi ask yuh a question, yeah, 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 yeah. About di callaloo. Yuh nah mek mi cut it down. Nah mek yuh cut it down. So what about eating it? I want it. Hold on. Wait a second. One more time, mi tell yuh. One more time, mi tell yuh. I don't eat pork. I don't know. Yuh know seh yuh a style mi though. Mi nuh a style yuh. Memba seh yuh a get mi money. Yeah, but yuh a style I. Yuh see, after everything done, then mi mek yuh know. Can't eat dat. I want pork something inna something. Oh, yuh want pork something inna something? Yeah. Oh. I don't. See, but pork di something inna something, I haffi eat it too. Alright, I. Yuh want I eat yuh, right? Alright, good. Mi a teach yuh something now. Mm-hmm. Yuh see when mi a eat, anything mi a eat, nothing left inna di plate. So if yuh nuh want no bush or nothing left deh, try know seh when mi get my knife and my fork and my pepper, mi start cut. Yuh see anything weh yuh have under deh so? Mm-hmm. Nah go have to be yours again, yuh know. This a Rasta yah. Mi nuh eat pork. And wah yuh nah seh? So if yuh really think seh. Suppose when yuh come a my yard and mi cook food now, mek sure seh mi season di meat. 'Cause yuh nah go know if a pork yuh a eat. When yuh done eat it. Daughter, yeah. Daughter. Yeah, Rasta. Yuh nuh hear mi seh mi nuh nyam meat. Oh yeah, just straight vegetable. Vegetable to mi plate. Seh, well, so when yuh come and mi get di vegetable, mek sure seh one piece a meat in deh. One piece of what? Yuh must be mad, daughter. So, Rasta, mi can get some a this? Daughter. I want, yeah. Di I nuh know if yuh eat cucumber. So I nah give yuh fi put yuh mouth pon my thing. But Rasta, mek mi tell yuh this. Mi nuh eat cucumber. Di only cucumber mi eat a when mi go a market go buy it. Anything yuh call it. So just give mi some, man. I want yuh sabi yuh son now. Daughter, gwaan. Gwaan. When it done, mi mek yuh know. Di moment it happen, yeah. Come tomorrow. Come tomorrow? Yuh surely get through. Mek sure, yuh know. Nuh mek sure seh when mi call yuh phone, yuh know, yuh come tell mi nothing, yuh know. Shh, shh. Nuh call mi. Mi seh come, mi a go deh tomorrow. Yuh a go deh tomorrow? Yeah. Alright. I mek sure mi get my, yo, if mi get my thing, yuh know. Mi a buss by yuh, yuh know. Alright. Lord. Alright, see yuh. Alright, Rasta. Oh. Yeah. Rasta man get trouble. TikTok, no? Jesus Christ, mi literally just pull di phone. Babes. Put the red and come back here. Nuh stay long. Don't stay long. Don't stay long. Mek sure mi nuh come back up and see nobody inna mi yard, yuh know. Dat mi a mek yuh know. Soon come here. Empress. Wah yuh a do yah? I just a beg likkle water, man. Every time yuh come yah, why yuh even come up deh so, 'cause yuh nah. No, no, no. Empress, yuh don't touch somebody unless yuh, yuh nah come put mi inna no problem. Come out. I nuh have problem with what? Come out before yuh come back, eh? Come out. No, man, dat gone, man. Dat gone come back. Come out now. Empress, listen, man. Mi nuh want. Go out deh so and tell mi. Oh, beg likkle water, man. Mi nah have it. Water gone. Go on, go on, go on. Empress, yuh ask mi fi carry one bag di other day and mi help yuh di bag. And I seh, yeah, look yuh eye. Mi? Yeah, move so, I, sit down, I talk to yuh. Sit down. I talk to yuh. Sir, just go outside. Sit down, I. Bad man soon come, just go outside. Aya, yuh listen wah mi a seh. I tell yuh something bout yuh man. Mi nuh want hear it. Sit down. Keep it to yuhself. Mi nuh want hear. Yuh man have a black chocolate. Good fi him. Him seh nuh want no brown chocolate. Yo! My press. Come out. Mi blood fire. Huh? Nuh want no blood fire. See, I tell mi seh, it's a good thing mi tap on mi neighbor and pick up mi jug and something fi pick up run down deh so. As mi nuh come nuh see a man inna house. Just come in as yuh gone and mi a tell yuh fi come out. Empress, no, yuh can't call I, no, why she call yuh? No, yuh. What? What? Rasta, where Rasta? What am I do? All right. No, this a girl I know. This a girl that show me everything. All right. Wah gwaan, babes? Everything good inna babe, just, yes, I gwaan normal now. Want a likkle company inna, that's why mi call out, yuh see mi? Oh. Just stay so far from mi. I want unu. My place, yuh know. Mi know seh a fi yuh. Likkle idiot girl weh always a tell mi bout seh him haffi a cheat pon mi and something. A long time like she a cheat pon mi fi true, yuh know. Mi did tell yuh, but yuh never hear. And dirty locks Rasta bwoy ting, mi ting look low, yuh know. And dat mi a mek yuh know, yuh know. If I did want chop on, yuh woulda look so bad. B, watch out. B, B. B, watch out. See mi, I got no, you. No, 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 my time. No, no. I'm gonna see my deal with it, you know. Deal with it. Hello. Your time. Who is you? Who is you? This and come out. Who is you? Don't worry yourself, baby. So yuh see it, that's why yuh always in an argument with mi, 'cause yuh know yuh have other woman. Gwaan down a lice man, Rasta weh full up a lice and locks. Yuh know, yuh nuh know good man. Bye bye. Gwaan one man. Shibble down. Can't cheat pon mi, Rasta. She alright. Please mek sure yuh nuh do dem style, yuh know. I would never do that. And if yuh cheat pon mi, yuh cheat pon somebody better than mi, yuh know, Rasta, yuh know. And if mi a cheat pon yuh, a chop pon mi. Mi nuh like Rasta people, yuh know. Girl come bring Rasta inna mi place. Oh, Lord. How much time yuh fi sweep out much things out a yuh house? Yuh ain't even know, man. So yuh go, yeah. Eat already? Yeah, mi eat likkle food, yes. Yuh eat? Girl, just a stress mi out now, not even eat. It come like mi can't eat, yuh know, so mi maga down. Yuh know, see how mi So all a di money weh yuh get fi do hair and nails. Oh, so what? Like a Rasta bwoy, nuh give mi money. Like a Rasta bwoy, nuh ever give mi money fi go lock him hair. Lock him dirty locks. Yuh hear? I change no sick mi get pon him up here. Sorry, sorry, No, yuh haffi laugh bout dat, man. So, yeah, there. So, mi did think seh she did up here feed yuh. That's why mi did tell her seh she did come on mi yard. Feed mi. Mi a feed dat. If a nuh mi, she nuh eat. A dat mi realize. If a nuh mi, nothing inna her belly fi shit out. Yuh nuh know dat if mi nuh put nothing inna her belly, she can't shit. She can't do nothing 'cause her belly bottom dry. Look at, remember seh when she did come up here, she never look so fat, yuh know. She never look so fat. And since then, yuh see? A mi put di girl inna shape. And him gone deh look man weh nuh look like. But remember seh yuh used to give, remember seh yuh buy her lashes and bag, yuh do her hair, do her nails, yuh do everything. Panty and shoes, lobster and crayfish. And him still grow on mi. Inna no style. Mi see yuh come a mi yard, bout yuh go up a yuh girl go get her Gucci bag. And yuh didn't even give mi one Gucci slippers. Talking about that, babes. Yuh know seh mi mek mistake and breed di girl. How would it? So what yuh a go do now? I come across di big rusty nail inna di kitchen now fi mi bwoy tell mi. Leave it fi mi bwoy. See Rasta bwoy tell mi seh a be dat belly him dash yuh, yuh know. A dash him dash mi twin, yuh know, just one baby a two, yuh know. No man, what yuh a go do bout dat situation here? Nuh breed yuh, so mi can get mi pickney. Okay. I have good woman inna mi life, babes. Man, come person, man. That's right. Yeah, right thing, yuh know, chocolate, yuh know, mi know seh chocolate a di best thing dem from morning. But tell yuh seh long Babes, mi waan ask yuh something. So, what yuh waan ask mi now? So what about di will and di bank account and dem something deh. Memba seh mi a deh now, yuh know. So mi haffi know all dem things deh, yuh know. Yeah. Look pon mi. A mi yuh a talk to? Of course. No, a mi and yuh alone, mi can't talk to di sheet and di pillow. And di mattress. Mi just a realize something wrong wid yuh. What wrong wid mi? So, a nuh mi yuh love? Of course, a yuh. But we, yuh know. A mi will and mi bank account yuh want, yuh know. But we nuh suppose to talk bout yuh. Weh mi a go get money from fi bury yuh? How long yuh deh here? How long mi deh here? Mi deh here one, 2 months, 3 months, yuh know. 2 months, 3 months, reach 1 year? Eh? Yuh ever breed fi mi? Yuh ever carry a pickney fi mi? How yuh come talk bout will? Suppose something happen to yuh, so mi ever Happen to who? Yuh. When, where, how? A fi will yuh come, yuh want a will box? Yuh come ask mi bout will? Eh? Oh, look pon mi. Mi look like Bill? Yuh come ask mi bout will? Yuh just come inna mi life, yuh want come wreck it already. Yuh know seh yuh come like di likkle vanilla girl weh come outta mi life. So yuh a try fi tell mi seh woman nuh mek no sense at all. Woman mek sense because a look mi, a look out mi, a look out fi yuh. Inna kitchen every day a look bout something fi mi eat. So mi nuh can come ask yuh one question? Ask mi question and mi food nuh ready. What kinda question yuh fi ask mi food nuh ready? Eh? What kinda question yuh fi ask mi and food nuh ready? So why yuh a behave so? Why yuh a behave so? Yuh a mek yuh whole neighbor hear? See, yuh a one lunatic too, daddy. If mi a lunatic, then yuh a wah? Yuh a one big fool, 'cause mi a Yuh come ask mi bout will. 'Cause mi a ask about something that is serious. Bank account. Yuh have a bank account? Mi have a bank account? No, yuh, no, yuh. Do you have a bank account? Weh mi fi get it from? Yuh ever go a bank doorway? Weh mi fi get it from? Mi have money fi go deh? Mi have money fi go deh? So yuh ask mi bout my bank account and my will? So mi a tell yuh seh, if something happen to yuh, mi can have di money fi bury yuh. Tone yuh voice. Okay. I will box di speech off yuh lip. Memba seh a my place yuh inna. Don't do that. Yuh hear? Memba seh all a dem here. A mi mek yuh have dem on. No, we not. Don't get too bright. 'Cause mi tek out back dis and mek yuh head look like a bumbo brush back. Don't do that. And no smiling thing and no joke or just know weh yuh a do, yuh know, mama. Mi nuh ramp wid woman, yuh know, mi nuh want woman ramp wid mi thing dem, yuh know. No, mi nah ramp wid yuh. Mi a look out fi yuh. Not even my mother nuh ask bout my will, yuh know. A look, mi a look out fi yuh. Yuh know seh dem don't want mi dead. And dem don't want mi dead, dat true? But what di hell? What mi don't want, what mi don't want call out? Ask bout something to mi, something can happen to yuh. Eh? If something happen to yuh, now mi haffi go look out fi people and try fi do back something. If something happen to mi, weh yuh a go do? Run weh go and tek a next bag a man wid mi will? Me? Eh? I would never do you that. Wid mi will? I would never do. Yuh remember what di vanilla girl did? I would never do you that. Mi is totally different. What vanilla girl do mi? Yuh must see, but now yuh come in and come tell mi what di vanilla girl do. Yuh nuh see seh yuh wickeder than di vanilla girl? Yuh see seh yuh a demons? Eh? Yuh just come outta mi sight deh, man. 'Cause right now mi nuh even want fi get corrupt and just box and kick and lick yuh down inna so, yuh know, dat mek yuh ask bout will and ask bout bank account. Dat, what dis a girl? What she a meds? Yuh know seh come like a bare stress dem girl bring inna mi life. She a no father. Yuh know what to? Come outta dat place, yuh know, 'cause I don't want fi mash up in deh and fix it back, yuh know. Oh, God. Mi a look out fi yuh and yuh come in deh. Yuh bright, see? Come, come, mash up bed and yuh even can't spread bed. Empress! Rasta. Look how long yuh owe I and I. Over 3 months now. Yuh get di man. Weh yuh come up here for? Mi never tell yuh something already. Yuh come up here for? Yuh see, yuh A trouble yuh waan get mi inna, yuh know. Yuh see, yuh A trouble yuh waan get mi inna. Rasta, listen. Yuh trick I. Yuh tell I seh yuh a go sell di house and gi I half a di money. A live yuh a live. Rasta, mi nuh tell yuh a thing already? A waan fi yuh bredda, yuh can't wait. A waan fi A 3 months now. Empress, mi nuh like it. Mi nuh, mi nuh. But Rasta, look, yuh know, a try mi a try get di will. A waan fi yuh, try mi a try get it. 3 months now. I am run out of patience. I need di money. I need cash. I, yo, But Rasta, look at mi a play hard, Rasta. All di talk mi a talk, it nah, it Poison di eye. Poison. Yes, I. Weh yuh get dat from? Mi nuh know no way. Yuh nuh know weh yuh can get it from. Mi never seh literally, and mi never. Yuh can buy likkle Gramoxone or Crush. I never seh kill di eye. I never seh kill di eye. Mi mean poison di eye. Mi mean put him inna di bed and open up like a crab and clamp it. No, Rasta. Mi think a di Gramoxone or di rat poison yuh tell mi crush up and put in deh. But yuh think a dat yuh a talk. No, fi get anything out a one man, yuh haffi gi him a good sex. Yuh haffi bounce it like a ball. Yuh mek sure yuh bounce him, bounce him, bounce him, and him give yuh everything. A so yuh get things out a man. Hey, I did have a likkle cottage, yuh know. And my wife tek it from mi. Yeah, I. So which part yuh deh now? Which part yuh deh? No, don't ask Rasta weh I live. I just want the money to get myself a nice place. So wah weh your wife deh? Him down deh like a dirty foot boy. A mi nuh business wid dat still. Him seh Rasta nah stand too long. Him seh Rasta dead when him get 10 minutes. But yuh see, I, when down deh nuh smell good, I cyaan stand. Jesus. Once mi start work and it seh box up so, Rasta drop dead. So why yuh a deal wid yuh wife so? Eh? Why yuh a deal wid yuh wife so? No, when woman fi clean, woman fi clean. She a cheater. A man she a cheat wid a bag a woman. And a bag, sorry, a bag a man. Down deh and down deh. But yuh nuh know seh yuh can get infection. Oh! Mi know seh she can sleep wid dis man and she nuh know seh dat di man deh got infection, yuh know, yuh know. So yuh know, look, I need yuh, I need money now. I nah work good. Mi tell yuh seh yuh fi wait, man, yuh go get it. I want. How yuh bounce inna bed fi dis? How yuh bounce? Wah yuh waan know dat fa? Because yuh nah get it. Yuh weak. Yuh show mi 630. Show yuh 630? Yeah. Oh, yuh 630 go? Oh. Like dis, Rasta? Yuh too boring now, yuh know. Yuh nah get it so. Rasta, how yuh mean mi boring? Yuh nuh do it so. So yuh like some fi come? Like so? Yes, I! And then so? Yes, I! Mi never know, Rasta. If mi did know, mi woulda do it long time. Yeah, but yuh can't just go, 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 give a man 630 and just stay one. Rasta, but mi did think seh like so. Mi never know seh she da seh, but no, yuh can't tell mi. So no. Check her down a my yard. Alright. And I a go show yuh every corner. I a go tuck yuh head over di corner. I a go put yuh bend over, yeah, and yuh hold di bed. Yeah. Hold di bed so? When yuh bend and squat, hold it, come here. Hold di bed. Squat yuh back. Yeah, and di man just go up and down. See? Oh! And squat good, yeah. Oh, good style dat. Yuh don't know. I know mi a go sort yuh out. Yuh see how your wife, your wife is a idiot. Come, sort mi out. Sort yuh out? Yeah. No, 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 yah so, no, yah so. I want yuh. Away. Away! Weh yuh seh to die? Weh yuh seh to die? Yo, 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 yo. Bravo! Wrong place. A yuh house dis? Seh same thing. A same thing wi do. What Rasta doing inna mi place? Him come beg mi pound a sugar. Him come beg mi look like sugar. Come beg yuh pound a sugar. Yeah. I know a likkle sugar. Yeah, yeah, yeah. Alright, today, yuh know. A problem today, yuh know. So mi waan know wah gwaan. Daniel God. A mi hand inna mi drugs. So mi waan know wah gwaan. So yuh cause. Oi, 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 oi. No, yuh know, yuh done dead already. Talk to mi. Eh? Talk to mi. I have seen some tea. Some, not inna yuh house. Some lime tea, but yuh can't, I think yuh empress it deh. But mi never know, mi never know seh a different woman yuh have yah. So Rasta, every one a my life yuh waan come inna? No, no, listen up, listen up. Mi a try tell yuh, mi a tell yuh. I, Go down pon yuh knee, Rasta. Yuh nuh too much talking wid mi now. Rasta, Rasta, go down pon yuh knee, Rasta. Rasta, go down pon yuh knee, Rasta. Yo! Mi seh fi nuh talk, yuh done dead already. Rasta, no, but give mi a chance, mi nah come back. Go inna di toilet, go flush yuhself. Go in there so. Yuh want to go flush yuhself? Mi seh nuh talk. Lock up di door. How mi nuh hear flush yet? One, one, oh, one. Yo. Today yuh a trim, mi tell yuh yuh life right now. Yo, move it. Yo, yo, yo. Yo, mi G. Yo. Bwoy, I want one. Him gone. Bumboclaat. Yo. Thing good. Sure, I'm gonna deal with thing, man. Yo. Bredda, a who dat deh just run out a yuh house, mi G? Yuh see him? Weh yuh mean, mi see bwoy? Cause when di bwoy deh try do a ting, yuh know. A go fi him come out. Yes, bredda. Yeah. A link mi seh mi a come link yuh, yuh know. Yuh know we come down. A mi seh what kinda excitement a mi dawg place. Yuh know seh bwoy try fi mi brown woman, a now di bwoy come try fi mi black woman. Yuh know seh a go-go batty yuh tek mi for? Yuh tek mi for one lunatic, daddy. I fi go do him something then, bredda. Do him something? I mean, him can't live fi do somebody else something like this again. Hear? I seh we nuh play Rasta people, yuh know. Yo, come here. Come on. Wah gwaan inna mi life, man? Fi change up mi life. Yuh know what? Come over, sit down to di floor. Babe, wah gwaan? Yuh alright? Mi nuh look alright. Mi look mad? Mi nuh look alright, babes? So mi can't ask yuh if yuh alright? Yeah, she give mi a kiss pon mi cheek. Yeah, gwaan seh mi alright like mi a mad somebody. Yuh know seh alright man nuh deh wid how long. Nuh mi mek yuh alright. So yeah, all dat vibes be, yuh know. Chill back and sitten. So, see yuh deh, yuh look so, yuh hungry? Yeah, tired. Yuh a work? No, what yuh mean work? No, inna di kitchen, mi haffi wash up mi plate and so and so. Dat tired yuh? One done inna di street. Fi true, oh, yeah, like fi mi bwoy. What a boss? Yeah. I go. Ting up. Forward now. Some real bwoy come check in. Yeah, mama. Pick up yuhself, man. Oh, boy. Mi a Butterfuss friend. Yeah, mi a tell yuh from morning, bro, God. Mi like dem style, but mi nah, my friend, touch. Yuh know seh, yuh know seh, dat still a long time. Yuh know dat, man. I go pon di road inna youth. What? QQ bar open. Deaf. So far. Drink, we have a drink. Yeah, yeah, let's go. I got nice meeting yuh, yuh know. Alright, me too. Alright, here. Yuh have to clean up house, dem clean up place dem already, so mi nuh want yuh search no things and corner inna di place, yuh see me? Yeah, yeah. I see mi have camera in here. Yeah, yeah. So far, yeah, oh, yeah, oh, yeah, go, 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 go. Find mi. Yes, yes. Chop yawa! Money now. Come. Yuh bright. Wah yuh try to style, Rasta? Rasta, mi nah style, Rasta. How much yuh promise, Rasta? Rasta, listen, listen. How much yuh promise, Rasta? Rasta, mi never tell yuh seh $5 million. Yeah, so yuh a dip inna pocket. 5 million can come out yuh pocket, so? Rasta, that's why yuh nuh find it. I want yuh. Listen mi. Find it, yuh know what I want, but listen, yuh can't style Rasta so. Where di money before yuh get di will? Mi soon give yuh. I want yuh just give mi something, mi soon get it. Empress, Empress, I will stop calling Empress now. What yuh name? Fifi. Mi nuh run dem joke deh, yuh know. Mi nuh run dem joke deh. Yuh can't tell I seh yuh can't give mi $5 million. Eh? Yuh can't give I 5 million. Eh? Rasta, yuh nuh hear mi tell yuh seh mi a go sort yuh, man. I want yuh. Sort out who? Sort out who? Rasta, give mi that. Give mi money, man. I want yuh behave so, man. I want yuh. Listen, yuh can't tell mi seh mi fi give yuh this and when until mi get my money inna my hand. Yuh style mi, yuh know. What yuh a go do with this? What yuh a go do with this? I gonna hold it until yuh get my money. Yuh can't. Yuh bright. Mi bright. Rasta, yuh better try give mi this and mi have nothing in it, man. Give mi Yeah. Feel good. Man, I tell yuh seh, shot daddy. Oh, no, sir. Man. Bad bro. Mi push mi lock di door, yeah. Time. Aye, aye. Good thing mi buy a cap down di road. Aye. And nuh bother buy flowers, so mi did go buy fi yuh. Mi waan know weh yuh did go run go to. No, nuh even mek a noise, man. Weh yuh do up yah? Eh? Mi shouldn't even ask yuh dat. Aye. Wah gwaan so? Yuh like yuh body weh yuh get weh day? Eh? Yuh like yuh body weh yuh get weh day? We nah work together. It's like a bird of a feather. Aye. Aye. Aye, aye. Oh! Yuh wear soldier suit come up yah dis time. Yuh a warrior. Soldier. Yuh a warrior, man. Yuh a lion. Yuh a soldier. No, 'cause the Yuh a lion. Hold on. Yeah, a trim, a trim, yeah. Trim di door, trim off today. Not even mi matic, mi nah use. Yuh nuh real Rasta. Hold on, hold on, hold on. Yo. What is that fi mi? How about? A mi will dat. What? I see. Hold on. I see. I see. Baby, I see. A yuh come up yah? I see it. Baby, a yuh come up yah? I see. Yo, I see yuh go inna yard. A yuh come up yah? A nuh big girl nothing. I see every house. See which house? Yuh too, yuh too lie. Yo, mi will. No. A nuh flush yuh get today, yuh know. Come over here, sir. A crush yuh get today. Come right here, beside dem. No, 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 I. Where are you? Hey, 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 shut up yuh mouth. Shut up yuh mouth. And yuh nuh talk, yuh know. You see when you speak and spoken to. Hey. Yuh talk back here. Okay. Yuh go inna mi book. Now di man book yuh go. What a bright. So yuh read up all a mi life, all a mi lifeline dem, mommy. No bother going there, man. Come on, man. Hold on, hold on, hold on. Yeah, yeah, you don't know what. So yuh mek di girl go inna mi personal business and mi personal life. I what? Boy. Tell him the truth. Tell him the truth. Tell him the truth. She, all right. Let me tell you. No, no, no. She, no, show me. No fault. Weh yuh read dat a mi, weh yuh read dat a mi life? No, yuh nuh get to read it. Wait, stop, watch your mouth. Stop, no, stop. Talk to you. Stop mouth. Oi. Oi. Put the knife in throat, no father. Weh yuh read dat a mi book? Mi never read nothing. Weh yuh going there for? Weh yuh going there for? No, no. Yo, I can do one thing and crush yuh brain like this, yuh know. Believe me, yuh know. Mi know when yuh tek mi thing fi no joke thing when mi a spend money pon yuh, yuh know. Ah, boy, weh yuh do up here? Hold on, let me tell you the truth. Let me tell you the truth. Yes, yes. Hey, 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 hey. Wait up, wait up, wait up, wait up, wait up. Let me tell you what. Let me tell you what. Hold on, hold on. Mi want fi seh. Weh yuh have fi seh? Your first woman weh yuh have, a she mek mi, mek yuh get rid of her. What? Yeah. A she. Mi know yuh was a part of this, yuh know. Mi know yuh was a part of this. 'Cause she want yuh. I said him man to kill him, brother. She want yuh house. Eh? And you. Yeah, she promised me $5 million, she nuh give mi. My house? Yeah. Seh she a go sell it. No, sir. So yuh plan fi turn mi inna workless more than dat brown girl? Because the devil. Devil what? You. Watch me. You what? You can't go in nothing, 'cause, hey. Deal with that one. Mi deal with that. Don't deal with that one now. Don't let dem go through the door now. Yes, no boy. Don't let dem go through the door. Blood fire. Yo, bro, mi a, yo, di Rasta fast, yuh know, brother. Yuh know seh yuh want lunatic boy. Come on, please. Remember seh mi a asthma, brother. Oh, yuh want mi do? Mi a asthma, yuh know. Daddy, mek him man get to youth. Brother, man fast, eh. Come on, we a go look fi him again. Everything good. Mi can't go run, yuh know.